Hey, Jesus. Hey, now wow. Kidding, come and see you now. Sabat and kill it is in Bukem and kidding. I'm watching Elo. Hey, it's Elo Messi. What are you? Tata, you will sit at home. I'm going to go to the hotel. Ewa zi akan. Ewa zi akan. Ele não vai na minha. Ele é de um guabiara hotel. Ele não vai na minha.